pelaku. Уважаемый господин президент, уважаемые друзья, я очень рад вас оправдать в Санкт-Петербурге. Saudara, Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV. Yang Anda saksikan ini adalah kunjungan Presiden Prabowo Subianto bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin di Saint Petersburg, Rusia. Memang ada beberapa agenda yang sudah disiapkan Indonesia dan juga Rusia pada saat Presiden Prabowo Subianto tiba di Rusia. Salah satunya adalah bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin saat ini. Selain bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin, Presiden Prabowo Subianto ini juga dijadwalkan menghadiri Economic Forum dan menjadi salah satu pembicara kunci dalam The Economic Forum. Direncanakan Presiden Prabowo ini akan mengunjungi Saint Petersburg, Rusia, mulai dari tanggal 18 Juni sampai dengan 20 Juni 2025. Dan ini merupakan pertemuan Presiden Prabowo setelah dinobatkan sebagai Presiden Republik Indonesia sejak bulan Oktober 2024. Hubungan Rusia dan secara konsisten. Kami banyak proyek Это сельское хозяйство, и космос, и энергетика. termasuk pertanian, penjelajahan luar angkasa, dan energi. Это взаимодействие в области военно-технического сотрудничества. Kerjasama di bidang militer dan teknis. У нас большой объем и причем растущий объем взаимодействия. Kami ada banyak peluang untuk kerjasama dan kami masih ada banyak peluang dan kapasitas untuk berkembang. Индонезия стала полноправным членом БРИКС. Indonesia menjadi anggota penuh di BRICS. И мы очень рассчитываем, даже я уверен в том, что Индонезия внесет свой существенный вклад в развитие и работу этой организации, которая приобретает все больше и больше вес в международных делах. Dan harapan saya bahwa Indonesia akan memberikan sumbangan besar dalam kegiatan organisasi ini. Мы очень рады видеть вас, уважаемый господин президент. Kami sangat senang bertemu bersama Bapak di sini. Добро пожаловать. Selamat datang. Terima kasih. Большое спасибо. Yang Mulia Presiden Putin, saya ingin menyampaikan terima kasih penghargaan saya atas undangan ini hari ini dan penerimaan yang begitu baik diberikan kepada saya dan delegasi saya. Уважаемый господин президент, в первую очередь хотел бы выразить искреннюю благодарность и глубокую признательность от имени всей нашей делегации за организацию визита, а также за оказанный нам теплый прием. Saya juga terima kasih sekali lagi. Sebelum saya dilantik, saya sudah diterima tahun lalu dan ini adalah kunjungan resmi saya sebagai Presiden Republik Indonesia. Также я благодарю вас за организованную ранее встречу до момента моего официального выступления в Республике Индонезия. И очень рад, что сейчас появилась возможность провести в статусе президента Республики Индонезия. Juga terima kasih Bapak Presiden mengirim utusan senior untuk menghadiri pelantikan saya. Также благодарю вас за направление высокопоставленного представителя, который принял участие в моей инаугурации. Juga saya sangat terima kasih Rusia mendukung Indonesia menjadi anggota BRICS penuh dengan waktu yang sangat cepat.
И также, пользуясь случаем, хотел бы выразить глубокую признательность Российской Федерации за поддержку полноценного вступления Индонезии в БРИКС в такой короткий срок. Sesungguhnya saya ingin hadir langsung di KTT Kazan. Tapi pada saat itu saya baru dilantik 1 hari dan saya harus melantik kabinet saya. Конечно же, я хотел лично присутствовать на саммите в Казани, но дело в том, что прошел на тот момент всего лишь 1 день с момента моей инаугурации, и я должен был руководить новыми назначениями в кабинете министров. Dan sesudah itu hubungan kita terus meningkat. Pejabat-pejabat senior dari Rusia datang terus. Saya sudah jumpa dengan Wakil Perdana Menteri Mantirov. Saya kira sudah tahun ini mungkin sudah di Jakarta sudah 2 kali, di St. Petersburg 1 kali. Menteri Luar Negeri saya sudah 3 kali dalam belum 1 tahun sudah 3 kali ke Rusia. Jadi hubungan kita meningkat terus. Saya mengikuti perkembangan, banyak kemajuan di berbagai bidang. Ekonomi membaik, hubungan ekonomi kita, kerjasama di banyak bidang juga, dan perjanjian kita ikut serta dalam Eurasian Free Trade Area juga berjalan dengan sangat baik. Jadi terima kasih Presiden Putin. Banyak sekali kemajuan dalam hubungan ini dan terima kasih saya diundang sebagai tamu kehormatan di St. Petersburg Economic Forum. И отношения между двумя странами, безусловно, развиваются крайне активно. В течение прошедшего года, если не ошибаюсь, уже 2 раза встречался с господином Мантуровым в Джакарте, 1 раз в Санкт-Петербурге. Что касается министра иностранных дел Республики Индонезии, то он менее чем за год, примерно за прошедшие 8 месяцев, уже 3 раза посетил Российскую Федерацию. И, безусловно, мы уделяем большое внимание развитию сотрудничества с Российской Федерацией в различных отраслях. В первую очередь речь идет о торгово-экономическом сотрудничестве и о других направлениях, а также заключении двусторонних соглашений. Большое внимание уделяем работе по соглашению о зоне свободной торговли с Евразией. Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto dan Presiden Rusia Vladimir Putin sama-sama mengapresiasi bentuk kerjasama yang memang sudah hadir 75 tahun antara Rusia dan juga Indonesia. Tadi secara khusus Presiden Putin mengatakan bahwa akan meningkatkan lagi kerjasama di bidang pertanian, energi dan juga kerjasama di bidang militer teknis. Saudara, demikian Breaking News Kompas TV. Memperlihatkan langsung pertemuan antara Presiden Prabowo dengan Presiden Vladimir Putin. Sesaat lagi kami kembali, tetaplah bersama Kompas TV.